Pacific Drive. Mäng, mida ma olen oodanud, ma ei tea, mõned aastad juba. Tegu on siis survival mänguga ja survival toimubki põhimõtteliselt selle sama autoga, mida te siin ekraanil näete. Seda te saate igat moodi tuunida, välimust muuta, tugevamaks muuta, kiiremaks muuta, mida iganes saate põhimõtteliselt sellega teha. Ja sa sõidadki autoga ringi, teed task'e, lähed story'ga edasi, mis iganes. See maailm siin mängus on väga veider. Ma olen küll selle mängu mõned tunnid mänginud, aga mõtlesin, et võiks nagu YouTube'il ka ikkagi seda näidata. Ja võib-olla isegi seeria teha sellest, et kui inimestele väga see mäng peale läheb. Seega, kui te tahate seeriat, siis teate küll, mida teha. Nüüd meil ongi mingi manifest, peame mingi saadetise kuhugi näilda viima. Me oleme siin autos. Meil on väga palju võimalusi siin asju teha. Ma tead, igaks üks muusika või raadiomuusikat keeran vähemaks. Panen streamer safe. Et laulud on ikka sellised, mida ma saan YouTube'is lasta. Ja nagu te näete, siis mängul on väga huvitav visuaalne stiil, mäng näeb väga hea välja. Väga detailne. Nüüd on tules niimoodi tööle panna. Muidugi, kuna see on siin automaat, siis muidugi praegu, ma arvan, et selle autoga ma lihtsalt ei saa. Me siin sõidame Olympia penultiumis, mis iganes selle mul kogu aeg läheb see sõna sassi. Ja kuna siin on erinevaid ilmastikke ka veel, siis peame Viperit tööle. Ja siis siin ongi näha seda seina, mis ehitati. Võtame, mis meil sees on, mingi 50 või? Vihm siin esiklaasil näeb päris hea välja tegelikult. Ja lauluvalik ka, isegi kui mul on see copyright free versioon hetkel peal, siis muusika on ikkagi päris hea. Esituled. Hetkel nagu ütleks, et tegu on survival mänguga. Aga kohe olukord muutub. Siin on juba autovarakid. Raadio, sagedus kaob ära. Natuke, ma ütlen ausalt, see läks veidi lappe. Ta mitte tegelikult huvitab. Mis siin kirjas on? Launch and construction facility ahead.
me sinna minna ei saa. Me peame siit minema. Mis siin kirjas on? Siit ei ole näha isegi. Välja ei ole midagi. No sõidame mööda off-roadi natukene. Authorized person only. Juba siin on nagu mingit anomaaliat. Siis me sõidame edasi vaatama. Siin on ka nagu mingi kahtlast toimumas. Anomaaliad igal pool. Ja aina sagedasemaks lähevad. Või oota, tihedamad. Kell vara hommikul. Sellepärast oma hääl on ka selline padjakas nii-öelda. Kurat, see isegi mõjutas oma auto keeramist korra. Kaarteed. Ja nüüd meid imetigi siis sinna teisele poole. Exclusion zone. Eks jah, me tõmmati põhimõtteliselt läbi selle seina kuidagi. Siin on mu eelmise auto mootor. Mõni uks. See on vist esituli, veel üks paar ratast. Ratas tuli jälle. Keredetail asju. Ja kõik see roheline, mis on see nii-öelda... Ma ei isegi öelda, mürk või mis iganes olla tahab. Nii, jookseme ja põgeneme minema siit. F. Klops. Siin meie auto ongi. Meie uus auto. Saame ratta kätte. Nii, ja põhimõtteliselt kõik, mis te siin näete auto puhul, saab muuta. Uksi saad vahetada, sa saad keredetail vahetada, sa saad kapotti vahetada. Ja kui ma jõuan kuhugi, siis nii-öelda baasi, siis ma näitan. Nii, käik sisse. Wait, is that... Oh, the signal. Yes, it's back. It's back. This is Tobias Barlow and Francis Cook, located in mid-zone sector B. Do you read me? I'm picking up your distress signal in the outer zone. It looks like you're somewhere around sector E. Hey, Francis, come here. Yes, it's urgent. Leave that interferometer alone for a second. Something is out there. Need väiksed detailid, näiteks, et ma sõidan otse, aga sa näed, kuidas see rool sul tõmbleb nii-öelda. Hello? Is this thing working? They don't have a transmitter. We won't hear a thing back. Hea kütus But if they're otse. stranded, could they, they're from outside? Nii. They're a breacher? Hey, how did you get through the barrier wall? No one's gotten into the zone in ages and lived to tell about it. And if we don't get them to safety, Võtame this siit one kütsi. won't either. That's a good point. Hey, you're in serious danger. The instability's closing in, and it's gonna scramble you quicker than beef in a blender. Your closest shelter is a few miles east. Get there however you can, and be quick about it. Peame paagi täis nii palju, kui me saime sealt. Et siin tahab ikkagi kütsi ja kõige selle pärast muretseda kogu aeg ja pidevalt on tegemist. Kennitab pääst AF minema sõita siit. Sest see asi teeb haiget. There it is again, that blip on the spectrometer. I've seen that waveform before, but where? No kidding.
could it be? A remnant? That can't be. There hasn't been one in decades. Look at Ma that jätkuvalt ei spectral tea, mida see fingerprint and tell me remnant that doesn't tähendab. match the remnants exactly. No. What we should be looking at is how fast this breacher seems to be moving. Huh. You know, if I didn't know better, I'd say they're going about the speed of a... No way. No way. Do not tell me. They found a remnant and it's a car this time? Holy cripes. No one's had working wheels in here for ages. Nägite seda Boy, I'd drifti või? kill to know how a combustion engine's still chugging away out there. Okay, let's not get ahead of ourselves. First, the breacher needs to get to safety. Then we can look into whether that car is a remnant or not. In my heart of Norm hearts, talk I drift, already know. They're back, baby. Siin baas on siin. Koht, kus me enda autot tuunime. Aga noh, ma panin ju seisupiduri peale. No probleem on nüüd selles, et ma ei saa seda reffi kätte. Nii. Elektri sisse. Saame backpacki selle pähe. Ravime ennast terveks. Put the wheel back on. Kas ma saan seda... Hello, attention. This message is for Dr. Ophelia Turner. We sent a breacher to your garage. See auto on täiesti pilpaks ikka. Mul oli, ei läinud ka seisupidur peale. Which has taken the form of a car, and, well, Here goes the remnant thing. She's not gonna care. right, like I said, super officials on business. Paargime Protocol, laadimise jama peale ära. demands that you keep them alive until we can get them to safety. Now, if you do not comply, I will occupy this broadcast channel with a recitation of the entire collection of poems I've personally written. That's 10 years and 17 volumes, and... That voice goes like a nail Kurat, gun ma to auto the on skull. So, tagant poolt another vaatad. preacher, huh? How Lihtsalt do you normit viltu. outsiders not understand that Arda didn't build that 300-meter wall out there for fun? Nii. Unless you're one of the unfortunates who got zapped through. Wait, Blueprints, I just Glutor. remembered. I don't give a damn why or how you got here. You're trespassing, and I'd kindly like you to get the hell out of my zone. Muidugi. God, unfortunately, the barrier wall is as fortified against breaches trying to get in as it is against anyone or anything. Nüüd paneme selle number 1 peale. We have to Ja nüüd find me your saamegi way juba out. So you might as well start asju fixing vaikselt up that luutima car. hakata. Just don't break anything in my shop with those Siin on soft hands mingi of yours. natuke tööriist asju. Ah jah, meil on sõbralik purgikast. Ja me saame endale scrapperi. Scrapper on selline huvitav tööriist, et kui ma leiangi maailma pealt neid scrap autosi, siis ma lihtsalt võtan sellega kõik detailid maha. Kõik, mis vaja lihtsalt. Kuna sellega ma lihtsalt saan endale enda autot tervemaks teha, sest praegult selle auto olukord oli suht sitt minu meelest, kui ma eksi. Seda reffi ma kahjuks kaasa võtta ei saa. Võiks saada, mis ma saaksin esimeseks seikluseks normaalses seisus auto. Nii. Kütsi väga siin ei ole, selle auto tegime tühjaks, aga kuna siin on veel luuti. Hops plastikut, kõike sellist rohkem ma vist ei mäleta, et siit saaks lõhkuda. Jah, sest
kõik, mis punane on või hall, peab autole peale panema. nii, teeme ühe ukse. Paneme selle siia. nii. Jah, siin kappides on ju ka asju. Siin on üks ratas isegi mulle. Mis ma saan... nii, repair putty. See on siis paranduskeel. Ja vaadates, et olukord oli kiita. Kas see parandas ära selle või? Ma mäleta. Parandas Tim. See on tutikas, see on täiesti... nii. Teeme siis kõik juba üle. Oota. Kurat, ma võib-olla tegelikult tahaks välja vahetada. Selle ukse. Aga meil vist ei ole siin rohkem looti, mida leida. Tegelikult siin on mingid scrapi asja, aga minu meelest me saa veel seda korjata. 59%. No see ref on tühi lihtsalt. See on enam-vähem... Kurat, mis see skänneri nupp oli? Ja see oli see. Ja mul ei ole veel seda. Teoreetiliselt. Kurat, kas ma sain sellega korda selle või? No, see on ikkagi viltu veidi. No, see on loose. Siis peame tutik alla. Selle saaks tegelikult korda küll teha, aga mul ei ole minu meelest seda tööriiste. Ja seda ma ka ei saa korda teha. Sest mul mechanics kit. Ja engine. Mootorprobleemid, asjad. Selle... No ma hetkel ei saa veel laadida. Selle ma saaksin jah ju... Sellega korda teha. Peksab sirgeks lihtsalt. Nii, ja see on korras. Meil on alati varu vaja. Ja auto esijots on ka katki. Me peame 100% nii kõrgeks saama selle kui võimalik. Aga mul ei ole ühte esituld isegi. Mootori tõmbame puhtaks. Ma ei saa ju... No ma saaksin sealing kiti teha. Seda olekski mul tegelikult vaja. Kuna... Sellega ma teen augud korda. See uks on täiesti lappes veel ju. Rohkem nagu... No pohhi teeme nii korda siis selle. See crack muidugi jääb siia, aga noh. Mis me teha saame? Struktuaalselt. No teate... see on täiesti... Kuidas ma seda alles nüüd vaatan? Et see mul täiesti nagu pilpaks on. Kolm detaili on puudu. Outfit a car. Ja nüüd ma saan ju... Teeme selle ukse lahti. Paneme enda... Stashi. Ja siis võtame kaasa ka crafting, et ma saan nagu pagassis kõikku teha. Oh, there's a little prototype of mine in the garage. The ARC device. Hook it up to your car, wherever it'll fit. ARC device, see on siis nii-öelda meie
5 koju saamiseks ja mappasjad. Nii. This beauty won't just be your tour guide. It's your North Star and the only way back to safety. Heck, you should consider it the Father, Son, and Holy Spirit if you plan on staying alive. That's how important this thing will be to you. Yes, that's my very own invention. I'll tell you more about it if you live long enough to use it. Nii. Gear Blueprints, mingi blueprinti saime. Impact Hammer, see on asi, mida meil vaja läheb. Aga siit on näha, et siin on stiilpaneelid, siis on crude bumper, crude on põhimõtteliselt materjal, see kõige algne materjal, mida sa teha saad. Selle jaoks jah, mul on mõned asjad veel puudu. Mõni ma saaksin teha 2 gear'i ära. Impact Hammeriks saab 1 gas cylinder puudu. Nii. Laseme paagi täis. Meil on mingi värviriiul isegi. Meil värviriiul on, aga minu meelest ma ei saa veel seda kasutada. Nii. Hea. Läheme aku täis. Nii, ja siis tegelikult viskame ka... No mul on 2 varuratast. Kõike ebavajalik kraam, mis mul on, ma viskan siia. Ja siit, nüüd me näeme siis mängumappi. Within these borders, all matter has lost the ability to hold a constant physical state. What that means is the shape, size, and makeup of just about everything constantly changes. A mile of grass can turn into 10 miles of swamp in the blink of an eye, and it does. Constantly. It's caused by something we call instability. We're completely surrounded by it, and once you've watched it chew through entire mountain ranges, you'll understand that you don't want to get anywhere near it. We can only survive in here within pockets of stability. That's what you're standing in now. And that's what you're seeing mapped on the route planner. If we're going to find you a way out of the zone, you'll need to build a new antenna. Until then, you won't be able to detect stabilized routes beyond your immediate area. So, you've got to go hunting for parts, and that means taking a drive. Go on, pick a route. The arc device in your car will then show you where you need to go. Nüüd meil ongi hetkel on ainult üks koht, kuhu minna saame, aga siin tulevikus on igal pool need väiksed markerid, kuhu sa minna saad. Ja esimene koht, kuhu minema peame, ongi siis radio station, kus me läheme siis mingi raadio, mul on vaja raadio siia ülesse panna. Just oli siia nurka. Mul ongi juppe vaja selleks. Nii. Auto tööle, käiks sisse. Ja läheme. Mulle tõsiselt meeldib, kuidas see auto sest välja näeb selline vanaaeg, kuidas nüüd öelda, vanaaegne futuristlik. Nagu vanaaegne sisu, aga mingi LED, LED-d kõik kuradi selline fancy new stuff nii-öelda. LED-id nii-öelda, mida ma ka meil? LED-d. Sest mingi aeg ma nägin TikTokis videosi, kus oli mingi vana laada, aga sisu oli mingi täiesti tutikas. Okay, newbie. I'll keep this simple. Don't want to overwhelm that little brain of yours. Nii, You'll need a few things to rebuild esimene the mapp on meil antenna at selline. the garage. First on the list is plasma. The woods are littered with plasma generators. Look for a research trailer or a spark tower. That's those antenna things zapping you when you get too close. Both are always accompanied by plasma generators. The arc device is picking up on some plasma generators nearby. Nii, Your headset has a built-in scanner. Use it on the plasma generator and it'll figure out the tools you need. nüüd ma saan skännerit kasutada. Mul on just seda vaja korjata. Looks like it's ripe for the picking. Can't get at it with your hands though. An Seal, impact hammer will do the trick. Seal taga on üks bad boy juba. Nii, Blueprints Impact Hammer.
Oih. Miks mul mingi medkit on? Nii. Et seda vaja. Find those materials by any means necessary. No one's coming back ever again, so go on and take what you need. Transports, homes, outposts, facilities, they've all been abandoned since the zone was decommissioned in 87. Most of those structures won't even be there the next time the instability scrambles the area. So loot to your heart's content. Kemikalid, need läheb vaja. Siit saame ka natukene vorujuppe asja. Look at you, out in the zone all on your own. They grow up so fast, don't they? And Appy, back at the helm. Been a long time, old gal. Didn't think we'd talk again after that whole Sasquatch incident. Yes, I was hoping to go Kemikalid on asjad, mida läheb väga palju kogu aeg vaja. What did you finally talk Francis to death? Hello to you too, Appy. And no, I'm still here. Nii. Nüüd meil on tegelikult juba piisalt asju, et me saame selle haameri ehitada. Nii. See on selline norm impact hammer. Natuke klaasijuppe asju kõike. Tegelikult siit läheb veel edasi, samas siin on ka juppe, mida lihtsalt küljest ära võtta. Varuosadeks teha nõnda. Et neid crude paneelide tegemiseks asjadeks läheb ikkagi vaja seda materjali suht palju. Et eriti kui ma tahan enda auto nagu visuaalselt korda teha. Üle see on mingi secret stash. No ikka normilt. Need on flare'id. Võime flare võtta. Pimedas on neid aegalt isegi vaja. Nii. Ma arvan, et ma sõidan sinna tahapoole. Nii. Siin on jälle üks autoke. Alati tuleb kuradi käik välja võtta, sest muidu see auto lihtsalt jääbki liikuma, eriti kui sa kuskil mäe peal oled. Mul ühe korra juhtus sellist olukorda. Ei olnud tore olukord. Auto peab mäest alla, ise üritad kuradi. Üritad järgi jõuda sellele. Hey, driver. I bet you're dying to hear all about the remnants by now. Can you not? I'm too busy trying to keep them alive. Tahaks teada, mis see remnant on. I promise. They deserve to know what they're getting into. Fine. I'm giving you 60 seconds. That is not nearly enough time to get... 55 seconds and counting. Okay. The remnants, in short, they're old objects that do all sorts of weird things. They bind themselves to people, and you're the latest victim. You and the car are inseparable now, so get acquainted. Once the remnant is bound to someone, they become gradually more obsessed with it. It takes over the victim's mind, until they go crazy and run off into the zone with it. No one has ever been able to resist its siren call. That fixation is probably worming its way into your brain as we speak. This is the first time we've ever got our hands on one. But we know all about the past remnants, and oh gosh, this one time it materialized as an old copper kettle, and the tea that came out of that thing, it was... And now I'm splitting the transmissions going to your receiver. Anything critical to your immediate needs will broadcast directly and immediately to your radio and headset. Nii, siit me saame luuli kätte. Not mission critical will be on a low priority frequency. Those Tegelikult, kas ma saan uue selle teha või? Labo. And by low priority, I mean just about everything that comes out of Tobias's mouth. Nii. Nüüd tagurdame siit välja. Keerame tegelikult siin ümber. Ja lähme siit mäest edasi alla. Vart ma näitangi teile täna ainult seda esimest saarekest. Praegult ma olengi pool tundi juba ja ma alles alustasin reaalselt survive imist. Nii, vaat see tegelane seal.
ma kutsun teda tolmuimejaks. Sest see vend hakkab täie pasaga sind kuhugi X kohta tirjama. Ma võin näidata. Tuleb punaseks. Siis ta hakkab taga jähtima. Ja nüüd ta lihtsalt tahab mind kuhugi ära tirida. Aga see on väga halb, kuhu sa tirid, sest siin on elekter ja see elekter teeb haiget. Ühesõnaga nägite küll, mida need asjad teevad. Nii. Kuna mul on seda plasmat siit vaja. Rutu. Perse. Nii. Kui lendas, okei, ta on seal väga hea. Lämmutame selle ka siit ära. Siis meil on juba kõik olemas. Well, looks like you're near one of the old guerrilla radio stations. That ought to be prime pickings for antenna parts. I've loaded its approximate location to your map. Look for an antenna tower up on a hill somewhere. Ona hill või? Õnneks mõne väga hästi, kus see on. Plasmat meil vist tegelikult väga palju anyway pole vaja. Sõidame lihtsalt siit mööda. Gas Overlook Camping. Teilt minu meelest neid maju ma saan siin somewhat lootida. Siin on uks ja seal taga on ka. Lähen viskan pilgu peale. Sest materjali asju on vaja, eriti kui ma nüüd tahangi siin peale seda päeva. Nii, kabinet. Productions. My, where are our manners? Driver, we never introduced ourselves. Not really. Tobias Barlow, former Artem maintenance manager. Oh, and here with me is Dr. Francis Cook. I was a R&D scientist researching limb technology right here in the zone. We live right in the mid-zone. Just a hop, skip, and a jump over another big old wall from where you're at. Oh, and that old man over there? That's Dr. Ophelia Turner, former director of research and development herself. The mother of limb technology, the maven of electromagnetism. That's enough. Resident party pooper. Okei, me peamegi tast mööda sõitma. Et tema ongi siis nii-öelda üks anomaaliatest, mida siin maailmas kohtad. Need on kõigil väga huvitavad ja veidrad nimed. Nüüd lähme käime ka siit läbi. Kuna nendest kohtadest siit leiab kemikaale. Ja kemikaalid on vajalikud selle jaoks, et me saaksime ne teha endale repair buttit ja asju. Ehk siis neid paranduskeele nii-öelda ja siis refi parandus. Et kui on ref ongi lihtsalt mingi tühjaks läinud ja auk on sees. Ja siis selle asemel uut teha, sa lihtsalt saad sellega ära parandada selle. Oli minu meelest lihtsalt parandus sellele oli vaja, okei. Sealing kitile oli vaja teisi lambisid asju. Ehk siis selle repair sellega sa lihtsalt parandadki neid autodetaili kõik ära. Nii. Tee peal oluline rahka särts andma. Tee peal leiame veel mõnda asju.
tead, ma võiksin neid autosid siin tühjaks korjata nii palju, kui ma tahaksin, aga tead, probleem on ruumiga. Ja meil on bensukas siin isegi. Kas me driftida saame? Okei, need on ability'd. Nendeni me veel niipea ei jõua. Okei. Mul on impact hammer. Selle jaoks. Ja siin on meil mitte midagi. Aga siit me võime leida midagi. Süüa. No nii hull see. Okei. Need on veel midagi. Kurat, tead, ma vaatasin, ma enda autost ilma ainult peaga juba. Sinna ma ei ligi ei saa, seda ma tean. Siin on autovrakke. Tegelikult nagu võiks... Samas kasutame võimalust. Nii, kruutor. Siia uks. See on vaja paneele. Nii. See on vaja bumper. Ühte paneeli on vaja, veel vaja. Nii, nüüd peaks autol kõik paneelid asjad küljes olema, mis tähendab seda, et stiil või? Kurat, ma loodan, et annab ka selle stiili ikka. Väga raisk anna. Sest stiilist me saaksime palju tugevama tööriista nii-öelda. Või mis tööriista? Tugevamaks seda saame auto. Oota. Kahjuks ei saa ma neid nagu asju niimoodi kaasa võtta siit autori küljest. Võiks saada. Siis maks lihtsalt, ma ei tea, norm refi töökoda valmis. Kurat ei viska stiilpaneeli uppe mulle üldsegi maha. Teeme selle lahti. Jeesus. Flare on mul... No ühed ma viskasin maha tegelikult, see kord on uue tasemele. Need esimene maailm on selline hea rahulik. Ei toimu nagu väga midagi palju. Saadki lihtsalt rahus mänguga harjuda kõike sellist. Aga tead, mul on üks esituli ka puudu. Tegelikult. Kui ma näen kinni siit pagassi, siis need ma tegelikult tahaks lahti teha. Kuna siin võib midagi head leida nende seest. Kurat, siin on ka radioaktiivsus igal pool. Kasulikke nagu materjale võib leida. Mitte seda, see on ebavajalik. Nii. Käiks sisse lähme. Radiotower ongi meil tegelikult kohe siin. Kohe siit keerame nüüd paremale. Või sõidame otse. Oot. Ma isegi ma ütlen ausalt, ma ei pannud tähele, et siin sellist anomaaliat on. Tema on turist. Ja see on mu auto.
millele ma üritasin, unustasin. Anna, seal on ka turistid. Turistid plahvatavad. Turistile meeldib elekter. Ja nad põhimõtteliselt telepordivad. Minu meelest need on seal kinnised. Kinni liimitud. Aga... Või saatana. Aga turistid põhimõtteliselt liiguvad siis, kui nad näevad elektrit või kuulevad elektrit, ehk siis kui mu auto tööl on, mis iganes. Ja noh, nad liiguvad ka ainult siis, kui ma ei vaata nende suunas. Ehk siis võivad üks hetk olla täie pasaga mul selja taga. Ja ma lihtsalt plahvatan, lendan õhku. Meil on tegelikult ainult seda siit vaja. Time to get moving. The instability's ticking up by the second. But you can't get back the way you came. The instability makes all routes one way. And that's where my arc device comes into play. It'll get you back to the garage, but it needs to be charged first. And to do that, you'll need anchors. Take a look at the arc device display. It maps all anchors in the nearby area. Find an anchor and feed it to the arc device to charge it. But don't you worry your pretty little head about how it works. You'll be out of here soon, so there's no reason to learn more about limb technology than you need to know. Just laseme niimoodi seal puruks pohhu. Aga jah, nüüd on meil koju minek. Mis tähendab seda, et me ei sõida nagu niisama koju. Me põhimõtteliselt telepordime. Aga see oli nagu selline, et sõida sinna ja sa oled kodus. Ma kohe istun autos, siis ma saan seletada. Nii, põhimõtteliselt see ekraan siin on ka samas nii-öelda arc device, ehk siis see punane on. Kui ma korran neid asju siin, siis ma saangi nii-öelda powerit, et ma saaksin nii-öelda teleporteeruda koju või mingit teise checkpointi edasi. Tavaliselt läheb vaja mingi 1-2, seda nii-öelda energiaallikat, anomaaliallikat nii-öelda. Aga me võtame... No, hey, Hoppy, look, I keep thinking ma arvan, the way you're helping our friend here right now seems positively helpful. Seems like me. No nii. You're looking to turn a new leaf or something? The only thing I want to look at is a 12-year-old whiskey. And the back of this breacher's head when I send them packing. But isn't it worth taking a detour to Autoga run saab normilt drifti, kui sa mäest alla kivad. Can't think of Ma a artsin, ma worse way panen to kohe spend täie my pasaga mingi time. sein. Saate näha või? I've seen you manipulate waveforms with Ma your ütlen, right et ma oskan hand driftida and knock back a double ja with your siis left. panen kas siruri või Lost your touch? või sõidan lihtsalt täie pasaga kuhugi seina. That you won't shut the hell up until I test this remnant. Yep. Fine, stop crowding my frequency. What? Wait, really? Hoppy, darling, you never give in this easily. What's going on? Francis? Yes? How have you not thrown him to the bunnies by now? Raisk. 80 years old and only getting sharper by the day. You're a legend. Nii. You're a role model. No vaatame, kas me saame siit I'm giving sinna. you 10 seconds to get out of my... Okay, we're signing off. Hey, driver, good luck out there. And watch out for the bunnies. They are a doozy. Nii, ma jätan auto tööle. Those anchors may look like glowing balls of magic, Aga- but it's limb tech through and through. Don't be scared. They haven't exploded in anyone's face. Vittu, turist. Enne seda venda ei olnud seal. Kurat, ma pean vist päris mitu tükki korrama ikka neid. Ma pean päris mitu charge'i korrama.
nii, järgmine. Lähme käime siin siis ära. Sõidame siit uuesti tee peale. Kurat, head ma nägin seda turisti, muidu ma oleks mingi plahvatanud ju. See oleks küll väga ebavajalik olnud. Kus see tee tuleb, siit tulebki. Mart, ma pean võib-olla kõik need üles korjama. Kõik on need jublakad. Seal on 2 tükki. Okei, nii, kuidas ma nüüd sinna Mäkke saan? Ma peangi vist reaalselt tagasi sõitma. Ja kuidas kütsiga olukord? Kütsi vist jagub. Norma roadtrip, peame raadioga plästima. Ta vist ei läinud vihaseks. Vaata, ma sõitsin mööda. Kuidas kurat ma selle mäotsa saan? No vaatame siit poolt. Tegelikult ei ole vaja muusikat. Siit saame kuidagi sinna mäotsa. Mul on selline tunne, et väga vist ei saa. Kurat. Ja siis me peame siia hoopis minema. Aga õnneks me leidsime shortcuti. Seega ei ole probleemi. Selle asemel, et ma oleks võinud tegelikult teistpidi enne ka tulla nagu siit kaudu. Ma oleks palju kiiremini saanud. Selle ei ole mõelnud ju. Oih, valesi. Viperit tööle. Lähme siit kõrvalt. Kurat, neil kõigil ei ole elad kinni. Ehk siis need vennad võivad järgi tulla mulle. Ja ma ei sooviks seda. Nii, siit me saame enda teise selle. Auto mul tegelikult ära ei sõida eest. Seega eks ma nii kaugele pargin nendega, siis iga kord, kui ma võtan neid, siis tead see maailm hakkab huvitavalt käituma. Nii võtame enda exiti. Nii. It will immediately collapse the stability around you. So, you see that glowing pillar into the sky? Avasin teleporteri, aga Yes, it looks like hot death, but it's so much better than getting scrambled by selle avamisega anomaaliad lähevad nagu mingi 10 korda hullemaks, nüüd tuleb 10 korda rohkem. Ja see on ajaline ka. Oi, vittu. No selles mõttes te näete küll mapilt, kui kiirelt see juba järgi jõuab. Ja kui see järgi jõuab, siis ma pean uuesti avama seal porteri. Nii, ja me jõuamegi vist. Läbalt. Nii, ja me oleme kodus. 25 minta. Oh, well. You're alive. Was certain if the zone didn't get you, that gateway would. Did I not mention that you're the first human I've sent through that thing? I mean, they've been rodents, but it's not like it's completely untested. Anyway, it worked. So, you should have made it back with everything you collected out there. That's the beauty of the gateway. It's the only way to get back with all your marbles intact. Now, take those parts you found into the back room. I'll let you use my fabrication station. For now.
That station will concoct ways for you to rig up anything from roof racks to flare guns. Pilt Assembling antenna. an antenna with those parts you brought back should be easy as pie, but it requires anchor Ah juice jaa, to work its magic. Fabric, So bring nüüd back mul tuli as meelde, many as miks you ma can. seda energiat kogun. And just because I haven't used that garage in decades doesn't mean you can trash the place. Mess up my equipment and I'll throw you to the anomalies so quick you'll get whiplash. Sest põhimõtteliselt We clear? see energia, mis ma korjasin, need 2 tükki. Põhimõtteliselt nendega sa saad siis endal asju upgrade'ida. Mul on hetkel 1,4, on vaja 0,8, siin on mul vaja mida? Elektroonikat ja gear'e, et ma saaksin matter deconstructor ehitada. Et ma tegelikult oleks võinud need kõik need läbi käia, aga noh, tead, mul läks endalgi meelest ära see. Nii, aga sellele me paneme selle raadiu siia katuse peale ära. Siis me näeme kaugemale. Antenna signals coming through loud and clear. Give it a moment to initialize. Was it collected paints and decals? One left to store. Kas mul on mingi värv kuskil siin või? Anja? Kuigi ma tegelikult autot värvidega midagi ei saa. Saame nüüd reaalselt kässari endale. Aga tead, mul oli ruumi selle jaoks. Ja auto on ka vist paksult täisi luuti. Isegi ei ole. Siin kapis on ju meil paar paneeli, bumper, repair buttit, handvac, võt selle võtame küll kaasa. Nii. Hüppame käsipiduri ka. Make sure to empty your trunk before heading back out. You'll need the space. Ja nüüd ma ossan ju... Ops. Viskame selle siia maha. Võtame kõik sellesid kaasa. And we're patched. Everything's in working shape, more or less. I've hooked up the antenna to the route planner. Give it a look after you're done peeping through my garage. Tim. Jaa, uued esitule peaksin ka tegelikult ehitama. Crude headlight. siis mul on 2 töökorras esituld. No tead, üks vaatab Tallinnasse, teine vaatab mingit Tartusse. Nii, aga selline see mäng tegelikult ongi. Siin nüüd, kui me paime selle raadio, nüüd me näeme siin igal poole muale veel minna. Mingi story tahu, et ma läheksin vist kuhugi siia, aga noh, ma saan ise ka valida, kuhu ma minna tahan. Ma saan minna siit ja siis siit kuhugi edasi. Et siin on neid kohti väga palju. With that antenna fixed, you can now detect stabilized road junctions in the outer zone. The auto device will on chart the roads as you drive and allow us isegi to find okei. ways to get you where you need to go. But you have to make it back with the data intact and only Ma return tegelikult it to the tahaksin garage teha through the sellist gateway asja nagu So, get driving. silinkit. And don't forget to fix up your car as you go. Ja siis teeme selle klaasi korda siin. Tim, ta tahab, et ma teeksin battery jumperi, aga mul puudub copper wire. Ma arvan, et ma siit arvutis saan selle. Ma teen auto endal täiesti korda, valmis uueks reisiks. Kui asi, mida ma ei saa, on copper wire tundub, et ma saaksin battery jumperit teha. Ma saan jah crude paneele asja, aga hetkel mul neid üldse vaja ei ole. Kas meil siin ka on midagi? Ei ole. Vaataga, kas ma ütle... Okei, never mind. No selle brükkeri ma juba tegin tühjaks. Siit me saame... ta ikkagi loobib asju. Ta loobib ainult scrap metalit ja flare'e.
see oli küll sõbralik. Jah, meil on crude paneel, crude bumper, aga need on meil endal juba kõik olemas. Kõik repair patti siia, materjalid siia. Ja ongi kõik. Muidugi tuleb auto täis laadida. Ja paaka täis panna. Siin mängus tegelikult on autoga ülipalju asju võib juhtuda. Siin on näiteks selline asi nagu, hetkel mul ei ole see lahti, aga workstation. Ehk siis näiteks autoga võib nii juhtuda, sa teed ust lahti ja auto laseb signaali. Teed kapoti lahti, auto keerab sul vasakule lambist või midagi muud sarnast. Vahed käsi piduri peale, mootor lülitub välja, mis iganes, et siin selliseid funny quirk'e asja on suht palju. Aga ma loodan, et teile meeldis pea tunniajaline video. Sellest mängust on raske lühikesi videosi teha. Aga kui te reast tahate, et ma teeksin veel, siis kindlasti andke teada. Ja minugi poolest võin terve selle mängu läbi teha. Copper wire. Saangi isegi teha endale selle lõpetuseks ära. Battery jumper. Nii. Aga siin oli Remi ja näeme järgmises videos. Davai.